Iri iguru kidogo, untu buria ni bugatiga Iruri tu iri yaku tu, iko tu hapo. Cukuru ni mbega, ina irasi biega, arimu bari ogo, indi aana batie bantu ara. Na kwina kiru baruthite bwega muno. Bauga kwirwa bauga nga Iruri itiguba form, mantu ta mara. Lakini ntikuririkani bara be form 2 thaino baruthite kiru ri? Bara be form 2 thaino. 2 years ago. 2 years ago. Iruri yaruthite vizuri sana. Ni yarutite mwana uria atongoretie, I think, almost ward mzima ya Iruri, ya Mwimbi. Walikuwa wamefanya vizuri sana. Yaani mbica ya Iruri itigu perform. Already niumite mathuganiani mantu. Yes. Tunajaribu tu kupanda tu pole pole. Ende mantu megie ni undu wa ku, anga mwana wakwa athomera cukuru anga ya Mwimbi, anga mwana wakwa athomera cukuru ya Tharaka. Nontu ngia bwakero kuri kagita na untu buria buthiite na mbere bandu, kwa bwe mathuganiani mantu amwe untu buria tukwira kuburuta mwanka thaino. So, hiyo ndio shida kubwa iria ya cukuru ya Iruri. No karithiria cukuru mbingi, iria cierekanaga itie na namba ya na karamta, i cukuru cia miankani. Icio mbingi icio cierekana itie na ana. Kabisa. Cukuru iria cia miankani. Kwina muntu akwenda mwana wake kuthomera cukuru na ungi, na intura imwe. So, na riu mianka iu igutarwa i mwanka jwa ward. Ii, ward na gicigo bunge. Oh, Chuka Igamba Ng'ombe. Chuka Igamba Ng'ombe na Mara. Yaani, iu nio thina tu. Iu nio thina, indi mwana wakwa athomera cukuru ya Etie Mara. Mwana wakwa athomera Mara, mwana wakwa athomera Tharaka. So, ino miario ithagirwa irio. Ta gwe tumia twaragia lugha ciiri mucii. Nyomba ya Kitharaka, mwarayu athingatite akaria Kitharaka ki Mwimbi, urari mwarayu arigitie aria ki Mwimbi. So, wa mtu aruga check. Indi mantu megie ruga na mianka, ikio gintu kiria withiritwe gitema cukuru ya Iruri ya Karore karite, lakini turajaribu tukugera tukubathomithia na tugukira. Tuthiete bwega. Nchobi iria yerekananga nchobi ya Iruri, bado tunajaribu tu. Kubangira bombo host tu. Lakini ukona inchobi thirire, yenamire na ara ciothira ii. Ciothira imenye iri Shakahola. Ukona ni iria yenamire inya iu ya Iruri ikenama. Yes. No me nchobi ni ithiragia ntura. Iri thiri inya cukuru iu icoke ithiri inya yamba kuthiria antu arume. Yes. Antu arume bakaremwa gwita ngugi iria baitaga nikenda nasari cionana. Rekana na ruu batuika botheri. Menya bagatuika ma utu botheri. Mazombi. Mazombi. Zombi nyo ti gintu akagita utona na nyeri antu aka bakiandamana bakiuga antu arume batija ya nyomba. Batura na u street na u mitaunine. Mweri wa 8. Twina kiatho, tukathinia Iruri tariki 17, bone mbicha yoyo ngwa, ira nkuburingira au. Bone imwe kwa imwe. Tukena meruri na uko mashinani. Guti thina, twariunga. Nonga turiunge ntura, Iruri ntura mbega muno by the way. Yes. Iruri nyenchi. Kwi into bira mpendete. Cindwa. Ke surface area. Tugicokera mantu jegie cukuru bwana Mandela. Ibwega tukaria muthikiria agatwira cukuru cia nau kwao nturene. Cukuru cia nau kwenu icia ntaka, icia kia maiga, icia kibubwega. Na kuria cukuru iri nthukangu, yes, wakurumiwa nugwe. Ii. Uria batarite kurumiwa. No tubatare kurumuna aria cukuru ithukangi, citwikire kinya ugwati kiri aritwa baba kuthomera kiri cukuru ta iria. Mubunge weru nakubwakira cukuru, nakubwagirithia cukuru, kana kakubwakira rangi ta mubunge ona gwetu Kirima Nguchine. Kirima Nguchine menya etagaria cukuru yaki, agaka rangi. Akiraka rangi na akandika. Menya withire cukuru yaki, waka rangi, utiuga the painting was funded by. Ukauga funded by Kirasi kiria kionthe. Yonthe. The whole block funded by, kou bwana muntu gakite rangi. Kwena atongoria bangi twai nabo Kathwana Stadium. Ii. Bari abunge bairi. Mubunge umwe arugama atariria, no ambirie, yes, atariria bwaruthite wake. Mubunge uyu ungi nwe aya kwaria, akuga bwaruthite gicigo bunge giake, antu kabamaga. Nontu uria umwe ugira Ngai ndetaga nga nkima nga mbi, ana riria bakurutha kieri mbaretagira mbio. Uyu ungi no akurugama kwaria, ana iro antu baugaga na kabo keuga uyu aria rwa mwisho, no ambire kwaria mbere. Nomenye antu batongeria kuretera antu nkima na biakuria bwana Mandela, iu ti suluhisho. Iu ti suluhisho, by the way. Ni untu kuu inyu kutharau antu. Ikwonania antu bena mpara. Tima? Hiyo ni kudharau watu. Kuretera antu nkima hapana. Kuita kunenkera muntu gikuyu kenda ona gia kuria untu munenkera ndwano, no mwoni ura akagwatia makuyu. Muretere mbeu ta iria Muthomi Njuki aretere antu ba Tharaka Nithi. Aande mbeu one turengu tuketha. Tiendie marando abio, mantu meri, mambo yenu ni ngumu sana. Mambo yenu ni ngumu, twachokera, tukia thimu muthikiria Kathiora mitambo. Gwa kagita ka miaka